Chcesz 5 tysiōncy, dać mi. Dobra, znaczy, ale ci niy dōm, niy dōm ci, ty musisz sie pożyczyć. Ej! Co? Ale musisz sie pożyczyć. I ci niy dōm. Ani niy kupisz boiler, tako na drōdze. Ej, i niy dōm maszyny, ej! Tam tyż siednie. Cicho, ty, na co to? Siednia żyna ci siednie. Na co to, ej, Perciu, Perciu umarła mu, pożyczyli peniōnżki. O. A ôn mu Uriaszowa pożyczył, a Uriasz i kupiōł krawy, woły. A Uriasz na frajer. Wszystko ja piusa ci dał. Manuku, co mi ulejesz? Uriasz mu taki dał spracać. Może niy utor, może tyn, może. Niy utor, niy, bo ôcet keby ci bōł. I tyn, może. A by niy szedło. Idzie. Młode dobre tam leży, jak chuj mu zapytał mu tam. Ej, siednie na to, słuchaj, tam się... Siednie, ma. Fej, to może teraz siednie. Nie spytkaj się, poznam, porobię, wszystko gotowe. Ej, siednie. Ej, bigerani siednie. Siednie, ej, no jak pan bigerani w lesie, ty nie siednie pan. Siednie, bo tam je padasz, a niy siednie. Ale litera mnie kusi. Teraz. Cicho. Czekaj, bigrania ma pazlać, nie? Bigrania, nie? Witam teraz, ma bigrania pazlać. Da się na pazlać linu, nie? Nie siednie koliki, to nie siednie, nie siednie. A dobra, a nie siednie. A dobra, nie, do chrupy dam. A nie siednie. Nie. Taki tu siednie. A co się wybrał, to masz? No, witam teraz. Co się wybrał, jak nie kupował? Witam. A kto je wybrał kwadry? A kto robi? Nie mycia. Nie na metal, pomycia, a zapadła chata, ty będziesz drugie usłyszała mać. A widzicie, hej! No to budę się zrobił sprytka. A my tak to żelezo robił. Patrzcie. No, a by to się pieniędzy dawał. A on chroba. Na chlebie już. Ej. Oj, Weźcie, ale kiedy masz w chrobku, tam to w pralce, tam zapadnie. Dobre, o tebe niy utōm, ale ôni o Andera. Dobre, to jedno, ci jo masz, ci mojo masz, ci jo masz. A 2 metry. A jo, to niy ma dwa chrobku. No, a ta mu niy spadnie. A spadnie mu i tak. Mówicie, Berka spadnie ci o to, ale tak, Berka A on feria, kurwa. Tu tam, o tym ma tu patrać, tu ma teraz patrać, nie, a drewa dawał. Ty, policja, a chuj spadnie. Postola nie spadło. Zapadła nie, ale już Ale glina! Bo co ty? To ja widzę, tam mamy, tam smrodzi. A bo- No, ale A bo